Hello guys, salam sugo hai tini ni ani katal video wa tini ni video hingke ang ko kisa joli mani no nai sala rong no markan jol kha amni bagai no ang bisi video masram siu ta male sini buri rong no bela ke no dukari kha tai use khai nai khibi ori wo amni bagai nai jol wa ang mane khoroksa ang buri no mo an thani bongai mano nin thani bongai mano sung buri rok joton thani nongai mano peba sala rong hingka dos sinuk jake do ka sung buri rong ni mang je kini kini dos khlai ri jago peba sung buri rok sak dos ngi ha ba sung sala rok ni bagai no sung dos sungo ka no ang no ko le ko bukhnar mano wasno badr mas ne silar khai wala lai mani ke ano no akok record bukhnar mano ka hai mani siska ang no ko kisa sanaka ikeno khnai tong ani video full nai di tai bukhai dia no ke ang sanani musung mani kok hingke mo se sungburi rok ka bata moti su paper hai sono use khai nai khibi wire sono tamne asu dukar kha sono sala rok tini ani live bongai mano nini live bongai mano sungburi rok jotone live nongai mano amoni bagai no mas hauta ke tini ta kaisa video viral video nungmani khoroksa ni sade borma kate omrite borma hanai ko khwai ni buri khwai ni super star mo saw hanai obo sikla tongai manjang mani ka aburi nyo buo bin bihik nung an bu sai dong bin bihik dong hanai sai man tei nung tamni bo bai hamjagoi dong hanai ka aburi saka ang bono bihik dong hanai sai miya last ni sai mana ang bono bihik dong hanai kak mani nai mani ban dom kiro ru amni bagai ang kagai maya hanai ka aro hingke buri ni saya na selani selarok omoni bagai no mas haus selarok no jolwo bihik besa rong tei tangai bunyo mokol kai bihik besa rong tei tangai bunyi bihik no mokol ru nga khoroksa buri sikli no nung ang sikla ang no hamjago hai ni saka ba bobo accept khainai no hai deba hamjago humani ba kisani kok deba hamjago mosa sikla sin sai dong ke ang kaji ko ang sikla si ang no hamjago ang nung bai sar jibon tong na e ma hai rok ni saka ba sabla hamja yang ne ba ka nung tongoi sai pai na use khai pai na yaka re ka hankala buruni no bornam ka nung aro tongoi sai pai se yaka na hingke sungburi rok mane just hamjama simi ka kunung ya just tonglai salai ka hingke sungburi rok busuk se opoman amni bagai ni baksa buri rok ang haino se opoman ka ang amni bagai no tong sina e ma hai rok ka wan suk jago ta ka amni bagai no ma sawo ka amono sungburi bai burui tamne asubula aka asala no ka ang buma sinu geta asala no ka phungsu kan je buma ni no gya ka burnya ma se bulayo nung bin bu sai bi ko hon sai man nung te hena hamjak nung bin bi ko hon sai man te nung tang bo ba ne ka asala ka tamne soidar satai ha boka khoroksa buri be tong me da bo tang soidar satai ha bono ka buma har phurungya deba bi bu sasi dongo nung te hene mo hai ha selarok nong ni tomong karakter ঠিক khlai ka hingke sungburi rok hama kain tong mano ngka sela hingke omrit debor ma bihik busa ganang tei sikle burnya ang sikla ang kaji ya ko ni sainai soitar sai hamja gnyai oburi sikla bai tapu tonglai manjagai bihik busa bai oburi sikla hingkai bujagai tongkha ka bo buri kakna nai marok dom ki rok ri poka gai maya bukhuk bindia debor ma ni video no nai ang tini onek non dukho nang khapa bono ang mar kan khairoka bukhuk bindia debor mani mane kahini no ang mar kan tini bono khairoka bin video nai ma kap khatini bin bakra je bona ska maya khayo bin bakra je ska bono mane chajago sangsaro kaijak mani yagulo bakra je sukpano kahamung thun sung bwsai hamya hingkai sini sara jibon no hamya haya deba nin bwkra no srapsa ni bagui se mayari klangono phiya nin bwsai no thuyajak ni bagui se no mayari na nangono tini ni bwkra hamjago no haipano nin bwsai no haja hamjagya hingke no ke sara jibon tongoi thangmanai santi kai tongmanai haya deba amni bagui no tini buku bindi ani kok no mane ma kap khang ma wan suka bin bwkra hamjago do thingno bin bwsai se bono saknangya 9 mas pregnant tin na bano khana da bano amose bwsai bono kok thaisa sayo yakari thango bo saisung sinogo matongo bin bwkra jodi sino bini jaga bo bin bwkra hamya hingke bo tamon kham bini obostha tin bin bwkra ka hamngai se bo ma haike tongo hamono ma sawo bwkra sini kahampano srapsan bagui si nung tini bokore khana bokore hima hai bwkra bwsasi sara jibon nango hai deba sini buri rok hingke kapal kaham na nango bwsai kaham manani bo hingka amono sungburi rok le thwinano kiriya ongoi sak no
Gothibe baksa khainai sung sarai rok katal asanya ni bagai sung buri rok thunya kiri angai nai obo khayo. Sala rok le nahari tong thok bari angai se khoroksa ni buri no hamjagoi tei khoroksa buri no talangai nai khari rogo thango. Ka amono bukhuk bindia no khairok mani ang nog no phunukgani photo norok naidi. Mong kha bukhuk bindia debor ma baksa sala rok hingke mohai pregnant phuro bihigbo sano busu buya yak siti saya mukti sikhi klairia asika ador khai toru pheba bukhuk bindia ni kapal hingka belai no hamya khairok ma singsa bekai norok nugui makha. Hingke tei khoroksa sala saudo bumung to maya haipano bongni kor tini bisingte ang nog no khanarogano hingke asila rok boroni jani asui mama sano asuk kainai ngo segoi wala laikha ko no saimalia. Are nung borok bihigbo saitongma jaga nung tahane thangoi nai nung borno swkagoi nai nung tabo haikhai. Ha borok bihigbo sai nokung giste khai chathini borok kaham kwrwng khaiui haisi khusi kai tongthini nung thangai se nokung giste kago hingke tabungni ni yaphani tei masa sala segui talangfru nung buri wngkhani nungbo kha nung wansuranai. Ha nung wansugoi janai sila srapsa sikon nung le bubai malai mani amoni bagai sinang kha kobor chawui nai bono hayang tongkha bin bo saile bono agin simi hamjaklaiui kaijak mani phano wngkha nailai kaijak mani phano wngkha omosi nung bono walai kaijak khai swkagoi tlango hingke bini nukhungni bini je bwsai wngnai bo tamo wngkhana bini bwkhao nung wansugoi janai. Sila rokni bagoi no sung buri rok hamya hingjak basio. Tiprasa rok tiprasa sala rok belai kheno tomung sitra ang sikla hene salaiano laste khai bihig gwnang manjago bwsa gwnang manjago nung sung just hamjagoi tongma simi hingka kuno wngya nung jokhon tei tonglaikha chalaikha hingke sung bwkhabo tei kisa juda khai manui thango haideba sung haino hamjagoi tongmani simi hingke sini asuk obo wngya nga just tonglaikha chalaikha thansa tonglaikha mohai rok hingke sung tei bwkha rok habui nai maya rok nangai thango hingke amoni bagoi no kaknani belai no bejal wngoi thango hingke amoni bagoi no bwsai gwnang bihig gwnang hini khwnapano kagui maya rok wngoi thango ta amoni bagoi no buri rok no hingke afuru tamhwnlai sinal bwsai tongtute bihig tongo hini saimanto tei hamjago bwsai tongo hini saimanto tei hamjago mohai rok hwnui nai sung walaio bulaio hingke amono masao khoroksa borok rokni nukhung giste khajak saiman tongo khoroksa borok rokni nukhung giste o bwsa bwtui tongo saiman tongo norok de ah nukhung kwcharo tei haino bwchawi ha norok ah nukhung kwcharo tei haino bwcha swkang da buri rok bwchawi khna norok chwla rok se swkang bwchawi o amono masao norok chwla rok no norok jesibano rang puisa tongdi norok chakiri phan khaidi rang puisa phan tongdi nini bihig bai nung haisi khusi kai tongni buini nukhungo thangoi nai mohai ke walai kaisa bihig bwsai ta swkakdi aji tabo nog nang kolai wngkhana mani ajagao aje sila rok mangni walai majaga bon bwsai ba angse bono swkagoi tubi haibo nung tabo sin kwcharo bwsanai sabo are boi bihig bwsai kwchang kai tongmani jaga nung bwchawi nai swkagoi tui haikhe taboni yangni tei masa sala segui talangfru khe nung haike bono kotungoi mankha nung haike bono joli mankha bini bwsai bono na apro haike joli khana khwnai di nung soi torak tam tongma ban dorma bihig numa la mufuk o buri go behen ta rendi sinda es ruman o chumitra no ko phundi dinu khne da chumitra ko sengina sindal nagata buni ka sar phaiba na nung dorma num angka dosai de wala ya kono yuti kai paileman nagata ne ka sar phaiba na bot thiyana sigada ahani phaji sai mathen sai sai jino hingke bin bwsai tongkan katamba tam bo bwsai de kaglai ja angsi bong ka saro ang phaimani nga bwsai se ano parme ko khairi kangka bokhai tar tan ma butan ano te khaiba